Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Заповіт» декламує Мазяр Іванна. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучі. When I hear the call of the racing flood, loud with hated blood, I will leave them all fields and hills, and force my way right up to the throne where God sits alone, clasp his feet and pray. But till that day, what is God to me? Bury me, be done with me, rise and break your chain. Water your new liberty with blood for rain. When in the mighty family of all men better free, maybe sometimes very softly you will speak of me.